E ven d'Istât, une volte l'an, a je le gnot di San Zuan. Clari di lune, scûr di misteri, lis stelis si impiin e tignin lontan i striaments. Plantis e rosis a sintin gnove vite inte gnot plui curte dal an. E le rosade a pâr une cuvierte di sede poiade sui prâts. Lis fantatis, distiradis te jarbe, suspirin un morôs inamorât. Ancje tu, vieli cocolâr di Muruç, ormai dut sut, indurît da lis radrîs gropolosis e scuris, tu spietavis chiste gnot, pleant il cjâf rassegnât. A mieze gnot le prime fuee, e subit daûr e bute fûr i butui des coculis. E intant le grame e mûr scjafoiade tal so tuessin. E ven d'Istât, une volte l'an, e je le gnot di San Zuan. La gnot di San Zuan. Li fantatis a van crotis tal ort. La luna di San Zuan al ismonda. Sot dal milusâr a si pognin crotis, vuardant lis stelis pierdudis e il nûl. Mondimi, rosade di San Zuan, a cjantussein plan plan lis fantatis, pognetis sot dal milusâr neri neri, la cuarnusa, la piela, la batistona. Ce bielis chês fantatis, chês stroligutis. Il grin dut mol di rosade al brilà come la nêl a la luna di Zugn. Intant i fantats a cjantin jù par un mont lontan. Pierpaoli Pasolini. Alore, Pierina Dreus i Coduti. E Bernardina Dreus i Modotti. E sì, il gno ricuart leât a les fiestis dal mês di Jugn, o vin vedût cheste biele serade a Morus par San Zuan, e une femine dal nestri paîs, Lavie, e nus faseve le arcje par San Zuan, però par San Pieri nus faseve le clâf di San Pieri. Jê e steve intun curtîl che al esist ancjemò, circondât dal bosc e des cjasis. E inta chel curtîl li si passave ducj, parcè che li al ere il poç, li che si leve a cjoli l'aghe. Alore le matine di San Pieri, nô o erin fruts, jê nus clamave ducj e diseve: «Vignît a viodi che al è passât San Pieri.» E cjapave un modon, i meteve le cinise parsore dal modon e dopo e cjapave intal circondari des cjasis e des stalis le clâf plui grande, che e ere grande propit come il modon, e faseve l'impronte, e cussì tal doman buinore nô fruts o levin ducj li a viodi cheste maravee. E sicome che si imagjinavin che San Pieri nol vignive pe strade, ma al fos vignût jù pal bosc, o restavin incjantâts a viodi se magari tal bosc al veve pierdût, no sai, cualchi toc di pan, ce che al podeve vê inte bisace, intal zaino, disìn, ce che al veve, no? E cheste e ere le tradizion di cheste femine che, cu le pocje scuele di alore, di in chê volte, ma jê nus faseve, cuant che o erin fruts, tant zuiâ, nus insegnave tantis robis, e i zûcs si dividevin secont les stagjons, les clâfs e les robis cussì par San Pieri, dopo nus faseve les sioris, il popcorn, no? E nô i disevin, i domandavin, no? Massime cuant che al ploveve, che no levin a vore pe campagne: «Nus fasitu les sioris?» E jê e diseve: «Eh no, parcè che vuê nol tone, no vegnin sioris e vegnin dome siôrs.» Alore invezit di brustulâ le blave che al vignive fûr il popcorn, e brustulave il cincuantin, il cincuantin no vignivin sioris. Alore cuant che al vignive il temporâl, e brustulave le blave fate a pueste par fâ il popcorn, E chestis a saltavin inte pressorie e alore jê e diseve: «Viodêso, a vegnin lis sioris dome che di che al tome.» E cuant che o jerin frutis piçulis, no? In diviers paîs e jere cualchi femine che e disevin che e jere strie. E alore se levin a menâ le purcite e disevin: «Viôt che no sedi tal curtîl, che ti fasi il trist voli, puarte vie un ninin di ulîf pe benedizion.» Une altre e jere strie, no si saveve parcè, forsi ancje une femine plui avedude magari di cualchidun altri, no? Che e saveve magari plui robis, o parcè che e veve stât a servî cui siôrs, o chi o là, insome, a disevin striis. Come che o ai cognossude une altre che si intindeve tant di midisine. Tant e je vere che so fi al diseve: «Prime di lâ dal miedi passait a li di me mari.» E jere une femine che e faseve punturis, e jere une femine che si intindeve ancje des midisinis pai dolôrs, cu le pês o cun robis cussì, e naturalmentri chestis robis, cuant che si jere fruts, tornant simpri al mont di chê volte, fasevin viodi chestis feminis come che a vessin un alc di plui di chês altris, sie tal ben, sie tal mâl. Cambiadis pa striis. E secont, come il prin, si romp, si lasse colâ il blanc dal ûf intal vâs e si bute vie il ros. Il blanc dal ûf che al è tal vâs, metût fûr te rugjade, al fâs il veliero. Cumò ju portìn. Stan preparant par le rosade. Viodìn doman ce che o vin di gnûf. Ecco, le sue. Che chi e je l'arcje. Une arcje. Chê altre arcje. Vuê dona la mê Mariute, bambinute dal Signôr. Vuê dona, vuê dona la mê Mariute, bambinute dal Signôr. Su le plui alte cime al jere il soreli a buinore, su le plui alte cime al jere il soreli a buinore, su le plui alte cime al jere il soreli a buinore, e cheste no je l'ore di bandonâ l'amôr. Vuol bevi, torne a bevi, di chel vin ch'al è tant bon. Vuol bevi, torne a bevi, di chel vin ch'al è tant bon. Vuol bevi, di chel vin, torne a bevi, di chel vin, di chel vin ch'al è tant bon. Vuol bevi, di chel vin, torne a bevi, di chel vin, di chel vin ch'al è tant bon. Trai di bevi di chel neri, che chel blanc al mi fâs mâl. Trindulaile, trindulaile che bambinute, e si torni, e si torni a indurmidî, je, je va. Une altre usance e jere che lis fantatis, che a vevin voie di cirîsi o di vê cualchi amôr, e a vevin voie di savê chel che e voleve plui ben o chel che al jere plui just, e cjolevin trê fueis di fiâr, lis metevin te tiere e a devin il non a ognune, però al jere un non che a dovevin tignî segret sôl lôr. Tal indoman e levin a cjalâ, chê che e jere plui flapide, chês che si flapivin di plui no jerin adatis, e le plui biele che e restave e jere chê juste, chel che al jere plui simpatic par chest, par jê. Cussì a jerin contentis. Trindulaile, trindulaile che bambinute, e si torni, e si torni a indurmidî, je, je. Fasûi, si cjapave trê fasûi, un si lu scussave dal dut, chel altri mieç e un si lu lassave intîr. Prime di lâ a durmî si lu meteve sot il cussin. Si durmive trancuîi. Tal indoman si leve sot cu le man e si vedeve ce che si cjapave sù, se si cjapave sù intîr, mieç o spelât dal dut, che al voleve dî: se al jere intîr, tu sposavis un siôr. Se al jere mieç, tu sposavis un cossan, che al voleve dî che al veve cualchi cjamput, cualchi robe par podê vivi. E se al jere scussât dal dut, al jere verementri puar. E li si viveve cul cûr in man. Tu dirâs un de profundis, co tu sintirâs a dî che jo soi sul cjamp di vuere, par l'Italie a murî e a murî, consarìn lis ruvinis di moscjis, spadis, canons, pensarìn a chês bambinis che las àn tirât cul vent. Lis fantatis a fasevin ancje cheste prove, che a volevin savê trops agns che a vevin di spietâ par maridâsi. E cjolevin il cjaveli de mari, chel plui lunc. Si fasevin dâ le vere e provavin trops agns che vevin di spetâ prime di sposâsi. Alore le vere si infilave tal cjaveli e si tigneve tune tace. Le vere cominciave a fâ din, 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 din. Ogni dondolade che tocjave il veri, erin un an o doi o trê o cuatri, ogni an al ere contât. Chestis fantatis mancul al bateve e plui contentis erin, parcè che erin prossimis di sposâsi. Se no bateve nie, a voleve dî che no si sposavin e restevin avilidis. Mi diseve me none cheste robe ca.